Ҫитес тӑватӑ ҫулта инвестици проекчӗсене пурнӑҫласан 4000 ытларах ӗҫ вырӑнӗ пулӗ. Уйрӑм экономика лапамӗсене йӗркелессипе ҫыхӑннӑ пуҫарусем те ҫак ыйтӑва татса пама пулӑшмалла. Кун пирки республикӑри укҫа хывакансен тата усламҫӑсен ӗҫ-хӗлне аталантарассипе тӑрӑшакан пӗрлешӳсен ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ертсе пычӗ. Ҫӗршыври 44 регионпа пӗрле Чӑваш Ен те инвестици стандартне ӗҫе кӗртет. Республикӑра унӑн пур енӗ те ҫирӗпленнӗ. Укҫа хывассин документне Раҫҫейри экономика аталанӑвӗн министерствин ҫӗнӗ методика сӗнӗвӗсемпе тунӑ. Кашни инвестор валли тӗрлӗ ӗҫӗн йӗркисене палӑртнӑ, вӗсемпе республикӑра усӑ курма пуҫланӑ. Паянхи кун эпир Координационный совет предпринимательсене пулӑшса пыраканнине йӗркеленӗ. Пирӗн администрацин сайчӗ ҫинче инвестиционный потенциал раздел уҫнӑ. Унта эпир информаци предпринимательсем валли вырнаҫтарса пыратпӑр. Регламент предпринимательсене инвестиционный проектсем сопровождать туса пымаллине йӗркеленӗ. Ҫапах та канал обратной связи текеннине муниципальный сайт ҫинче вырнаҫтарнӑ. Раҫҫейри экономика аталанӑвӗн министерстви укҫа хывассипе ӗҫлекенсен проекчӗсене аталантарма пулӑшу парса пырать. Сӑмахран, муниципаллӑ инвестици стандарчӗн концепцине туса хатӗрленӗ, пурӗ вунӑ сӗнӗве ҫирӗплетнӗ. Эпир предпринимательсене хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫланса пыма пулӑшатпӑр. Пирӗн реестр пур. Инвестиционный проектсем 26-мӗш ҫулччен мӗнле проектсем реализоваться тӑваҫҫӗ районта, ҫавсене эпир Кашни кварталта пӑхса пыратпӑр, ӑҫта пулӑшмалла вӗсене пулӑшса пыратпӑр. Ларура инвестици стандартне республикӑри округсенче еплерех ӗҫе кӗртсе пынин пӗрремӗш пӗтӗмлетӗвӗсене те турӗҫ. Ҫак енпе Чӑваш Ен Раҫҫейре чи лайӑх ӗҫлекен регион пулса тӑчӗ. Татьяна Матросова, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.